Ndi nthawi ya nkhani pano pa Times TV ndipo muli ndine Mbumba Nkhoma. Koma poyamba nayi mitu yake. Dziko lino likuoneka kuti likukumanabe ndi mavuto amadzi. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapereka masiku 4 kuti boma lipereke thandizo kwa anthu amene anathamangitsidwa ku dera la Kasasire boma la Nkatabe. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira ya manja ya dziko lino yagonja ndi timu ya England. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Yathu yoyamba, dziko lino likuoneka kuti likukumanabe ndi mavuto amadzi. Tsiku lililonse, nthawi iliyonse, madzi amakhala kuti asiya kwina kwake. Mwachitsanzo, bungwe la Lilongwe Water Board lati likukumana ndi vuto la kuchepa kwa mlingo wa madzi omwe limapopa pa tsiku. Izi zakhudza makamaka ntchito yopereka madzi mu mzindawu ndi madera ozungulira. Monga mmene akufotokozera Brenda Kayo mu ripoti ili, mlingo wa madzi omwe umafunika pa tsiku ndi malita 157 million, koma mlingo omwe ulipo pakadali pano ndi 125 million liters pa tsiku. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kwa masabata ochuluka, anthu okhala mu Lilongwe makamaka m'madera a area 49, 25 komanso Lumbadzi akhala akumana ndi vuto la kusowa kwa madzi. Bungwe la Lilongwe Water Board lati likukumana ndi vuto la kuchepa kwa mlingo wa madzi omwe limapereka pa tsiku. Izi zakhudza ntchito yoperekera madzi mzinda wa Lilongwe ndi madera ozungulira. Bungweli lati mlingo wa madzi omwe umafunika ndi 157 million liters pa tsiku, koma mlingo omwe ulipo pakadali pano ndi 125 million liters pa tsiku. Izi zikuchititsa kuti pakhale vuto lopopa ndi kugawa madzi mokwanira. Pofuna kuchepetsa vutoli, bungwe lilati likuyesetsa kuti limalizitse ntchito yomanga malo atsopano ophikira madzi mu treatment works 3 yomwe pakadali pano ili pa 82%, ndipo iwo ati ntchito imeneyi ikatha idzawonjezera madzi okwana 50 million liters pa tsiku. Pakadali pano bungweli lati anthu okhala mu mzindawu azikumanabe ndi vutoli, ndipo apempha anthu kuti azisunga madzi okwanira komanso kusamala kagwiritsidwe ntchito kamadzi. Ndipo mu mzinda wa Blantyre vutoli nalonso likupitirira kukhudza anthu ambiri. Awa ndi ena mwa anthu amene anayankhula ndi Mariam Maluga. Kenali kumuzi kumene kukhala ineyo kupatu amene wakhala timekwati kubadwira koma kumene kukhala ineyo maza kuvuta kwambiri moti nthawi zambiri timayenda kumwazisime ndiye na mphiri oti okokeredwa oti amayenda zimapaipizi kwanzo nthawi zambiri maza makhosolongosoka ni mvula chayo nthawi zimene amakhala mazi ada muzi mati chanizizi achule amakhala afera muja motuka mamwa muja ngati panga bwanji ndiye mavuta betu chokera kuti mafakenda mini oo khani ndi amazida kuti ana kuvuta pa wiki seti pa simu pa wiki ndikamozi akatuka lelolo nditi pali wiki simazalani so satuluka kuti zatulukenso nditi patuso kali masuso kana ngati kuti osipendo so basa azungoenda momo mabelaki momo mazanzisime oti mazoti makomomu achape mabwana achape momo ifeteke kuti kamwe momo zosakhala bwino ndithu moti kukhani moyo ndi mulungu. Vuto la madzi ndi nkhani yayikulu yoti anthu ambiri tikuzunzika chifukwa cha madzi. Chifukwa chona kuti pena akumayamba pena kusiya. Pena kumayamba pena kusiya. Chifukwa cha kuvutavuta kwa madziwo ndi tinganizo tibe ndi vuto. Nanga si mavuto a madzi tikapita kununa wazawo moyo amene kuti ukhondo ndi ukhondo umambira pa madzi. Kupatula madzi ndi kuti ukhondo palibe. Ndiye kuti ngati madzi akuvuta ndiye kuti kolera amachulukanso chifukwa choti anthu amalephera chisamaliro. Ndipo mu studio muno ndili ndi mmodzi mwa akonzi a nkhani pano pa Times, Alik Ponje, kuti atithandize kutambasula nkhani. Mwaswera bwanji Alik? Ndaswera bwino kaiwe Mbumba. Ndaswera. Kodi ndi chifukwa chiyani vuto la madzi likupitirirabe mdziko muno? Ngati dziko pali zinthu zingapo zimene silikuchita bwino ku nkhani yoti ma water boards apereke madzi kwa anthu amene amagwiritsa ntchito madziwo. Kuli anthu amene amagwiritsa pa khomo, kuli amene amagwiritsa pa ntchito zosiyanasiyana ngati mafactory. Kwambiri ndikuti
infrastructure kapena kuti makina kapena zipangizo zothandiza kupereka madzi kwa anthu makamaka m'mizinda yathu itatu, mzinda wa Mzuzu, Blantyre ndi Lilongwe, ndi yakale kwambiri. Nde zinakonzedwado nthawi yoti zimayang'ana chiwerengero cha anthu ochepanso kwambiri. Koma kuyambira nthawi imeneyo zambiri mutati mufunse nzoti mwina zinakonzedwa nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi. Mwina zina ma 1970, 1980, ndi kuchuluka kwa anthu m'mizinda, komanso kukula kwa mafakitale ogwiritsa ntchito madzi, zikupezeka kuti makina amene tili nawo akulephera kuti pope madzi komanso akonze madzi ochuluka. Zimene zikutanthauza kuti mwina mkatikati mwa ndime sitidakwanitse kuti tiwonjezere makina athu kapenanso kuti tiapange upgrade, mwinanso tibweretsenso ena atsopano. Mwinanso vuto linanso ndi nkhani ya madzi amene timati non revenue water, amene amangotayika samakafika kwa anthu amene akufuna agwiritse ntchito, kupatula kuti ma water board amakhala kuti akuluza ndalama. Chinanso nchoti madziwo sakumufikirabe munthu amene popopa madzi kuja kamawerengera kuti tikupopa ma liters mwina ma millions mwakuti pa tsiku, amakhoda kulingalira kuti mwina ma liters amene angakafikire anthu ndochuluka choncho, kuti ma liters ena amatayika njira fa yoti mwina pipe yaphulika andi pakutenga nthawi kuti anzathu aku water board akonze mapipe aja, zimapeza kuti madzi ofikira anthu ndochepa. Chinanso mwina pomaliza ndi nkhani ya kuonongeka kwa malo amene timatengako madzi, komanso mwina malo amene madzi amadutsamo. Tikang'ana ngati ku Lilongwe, madzi amachokera ku Dzalanyama, phiri la Dzalanyama, mmene muja mwaonongeka ndithu, anzathu odula mitengo kuotcha makala. Tikamayendanso kuchoka kumene kuja kumabwera kumene kuli madamu, Kamuzu Dam 1 and 2, komanso mjiramu kuti madzi akuchoka akuyenda kudzafika kumene kuli ma treatment plants. Timaona kuti mbali mwa mtsinje muja mitengo inadudwadudwa. Mitengo iti kuyambira kale lonselo imasungidwa kuti thandizire kukwira nthaka, kuti dothi lisamangochoka madera ngati ameneyo madzi azikapezeka mu mtsinje. Akatero ndi kuti anyamulira limodzi madzi aja ndi madothi aja akamafika kuma treatment plants zimakhala kuti ntchitonso imachuluka. Ndi mwina madzi oti kanatha kupanga treat mwina aletse ola limodzi ifunika kuti apange treat mwina maola 7 ifa yoti mwachuluka zinyalala, mwachuluka dothi. Ndi zimene zikumachititsabe kuti madzinso amene akupopa kuti afikire anthu akumakhala ochepa. Mwina zina mwa zifukwa zimene ndingatchule ndi zimenezo. Chapino, ndiye tingatani kuti tichepetse mavuto amenewo? Kwambiri ndi nkhani yoti ndi kuti tipange invest in tinganene Chingerezi in the future. Nthawi zambiri timadikira kuti vuto libwere, vuto lija likabwera then tiyambe kuthamanga kodi tikonze bwanji, mwina tikumbe njigo wongogwirizira, mwina tipeze ma water bowsers atenge madzi apititse m'madera. Sitimayang'ana kutsogolo kwambiri. Mwachisanzo panopa ndinanena kuti mavuto ambiri ndionena kuti investment sinachitike nthawi yayitali. Timangodala zakalekale zoti mwina nthawi imeneyo amapanga plani yoti azifikira mwina anthu 500,000 mwachisanzo mu Lilongwe. Panopa mwina muli anthu oposa kandi 2 million. Mpaka panonso zimaoneka kuti sitimapangabe maplani amtsogolo kwambiri. Tiyambe kupanga maplani amtsogolo. Mwachisanzo panopa kodi zaka 10 zikubwera zifukwa chiwerengero cha anthu amene akupezeka madera a mtawuni chikukula, komanso anthu amene akumanga nyumba mtawuni akufunanso ma services ngati madzi akuchulukanso. Kodi anthu amene kuti afikire titani? Tichulukitse investment, infrastructure, zoonongeka zija tizikonze, zachikalekale zija tizipange replace. Ena akumapanganso propose kuti maiko ena makhala ndi ma water monitoring systems, amachita kudziwa zoti madzi pakuti aphulika akutayika ndi kuti amathamanga msanga akakonze ncholinga choti madzi ochepa omwewo at least afikirebe anthu. Mwina tikonzenso nkhani ngati mene taonongera madera amene kumachokera madzi, tidzalenso mitengo kumene kuti bwezeretse chilengedwe bwinobwino, tichepetse makostiso amene amalowa popanga treat madzi aja kuti afikire anthu. Komanso mwina pomaliza penipeni tionesese tikamapanga maplani aja
tizipanga maplani kandi mtown muja tizipanga so include maishu za madzi so timatha kupereka maplani kandi makonsolo kupereka maplani aliyesa akhoza kumanga nyumba ababa amene angafunire osaganizira kuti kodi madzi amene kuti akamfikire munthu amene achokera kuti kati pakhala njira zina zoti waterboard apanga diversify kumatengaso madzi timati rain water harvesting kumasunga kuti apange treat kaya apanga ground water fambira amadala kwambiri misinje pamene tiso ndi madzi pasi pa nthaka kuti khoza kugwiritsa ntchito. Chabwino zikomo kwambiri Alec Ponje potitambasulira nkhani imeneyi. Dziko la Malawi lasayinirana mgwirizano ndi kampani ya dziko la China kuti lithandize dziko lino ndi ntchito za mayendedwe apanyanja makamaka. Akuluakulu asayinirana mgwirizanowu lolemba mu mzinda wa Lilongwe ndipo mlembi wamkulu makamaka ku unduna oona za mayendedwe a Bright Kumwembe akufotokoza zambiri. Anzathu amene tasayina nawo memorandum of understanding mchichewa kuti mgwirizano ndiyo kuti akufuna atithandize iwo popanga business yawo atithandize kuti mangira shipi sitima ya pamadzi yonyamula anthu ngati mene manyamulira Ilala mucha komanso atimangire masitima ena atatu imodzi yonyamula mafuta ziwiri zonyamula katundu amene ali wouma. Pakadali pano kampani ya Zhang yati iwonetsetsa kuti ntchitoyi igwirike mu zaka zochepa. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapereka masiku 5 kuti boma lipereke thandizo kwa anthu amene anathamangitsidwa ku dera la Kasasire m'boma la Nkhatabe. Bungweli lati thandizoli ndi monga chakudya, malo okhala mwazina kwa mabanja 367 amene anachoka pa malo amene akuti ndi asilikali ankhondo. MHRC yapereka masiku 21 kuti boma libweretse poyera ndondomeko ya mmene anthuwa awathandizire kuphatikizapo kuwapatsa malo okhala. Deborah Madeya waza ndi ripoti. Malingana ndi chikalata chomwe wasayina ndi wapa mpando wa bungweli achikondi Chijozi Jerry, boma lalephera kukwaniritsa zomwe bwalo la milandu linagamula mu April 2025 kuti pasanathe masiku 90 limayenera kupeza njira yothandizira anthuwa. Malingana ndi Jerry, kuthamangisidwa kwa anthu komanso kulephera kwa boma kukwaniritsa chigamulo chomwe chinaperekedwachi ndi kuphwanya ufulu wa anthuwa. Anthuwa apatsidwe zofunikira za moyo wawo, pokhala, chakudya, madzi, pogona zikufunikira ifoti anthu akuvutika kwambiri and koti inapeza kale kuti maufulu anaphwanyiridwa. Ndezi tikupempha kuti boma kumaza MTF akwaniritse zimene koti linagamula. Woyankhulira mawanja okhunzidwawa Alake Bota ati zokambirana zawo ndi boma sizinaphule kanthu. Iwo ati anatulapo nkhawa zawo kwa bwanamkubwa wa khonsolo ya Nkhatabe komanso ku unduna wa zamalo komwe anawalonjeza kuti awathandiza. Pamene amabwera boma litasintha amabwera boma linawo anatipanga promise kuti malo ndi anthu tibwererapo. Koma nawonso mene anabwerera mpaka pano palibe chimene chikupangika ndipo ife thandizonso tilibe. Mmodzi mwa anthu okhunzidwa ndi kusamusidwaku a Felix Chulu omwe ndi zaka 75 ati kukhala kwawo kwa pamsasa kukukolezera umphawi. Ni umoyo umene wachilendo umene taupeza ife kudzafika kuti mpaka tinyamuke kufika pa kuti mpaka tinyamuke mbweni kuti tafika pa kuti palijeso apo tingachita cha. Mchaka cha 2024 bwalo la milandu ku Mzuzu linagamula kuti malo omwe mawanja 367 iwa amakhala ndi asilikali ankhondo a dziko lino. Choncho anthuwa akuyenera kuchoka. Mu August chaka chomwecho anthuwa anathamangisidwa pa malo omwe amakhalawo ndipo anayamba kukhala mukachisi m'boma la Mzimba kufikira pomwe anasunthidwa kukakhala pa msasa omwe akukhala kufikira mwezi uno. Nduna ya zamalo achimwemwe Chipungu anauza nyumba ya malamulo lachinayi sabata yatha kuti boma lapeza malo omwe aperekedwe kwa anthuwa kuti azikhalapo. Mkangano wa malo akasasire unayamba mchaka cha 2018 pomwe asilikali ankalondoloza malire amalo awo. Mukuonera ndi nkhani pano pa Times TV.
tibweranso pakatha mauthengawa. Government employees need money for your school fees, business, farming, home improvement, or personal needs? Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our MEDIF call center now on 4295 for more information. MEDIF, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Onera Nkhani pano pa Times TV. Bungwe la Sidedi lalembera kalata nduna ya zamalo achimwemwe chipungu komanso mkulu wa Airport Development Limited Zione Themba kuti abwere poyera ndi kufotokozera Malawi zakugulitsidwa makamaka kwa malo a ADL kulumbadzi. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa poyankhula pa msonkhano wa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe wati pali mphekesera zoti malo omwe amayenera kukhala bungwe la ADL agulitsidwa kwa akuluakulu a boma kuphatikizapo nduna zina. Anamiwa akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Nkutheka kuti alandira kenakake kuchokera kwa munthu wina, alandira mphaso iliyonse kapena akana mphaso iliyonse kwa munthu wina aliyense, koma atiuze kunena kuti zimene ananena mbuyo mwakuganiza kuti akuchitadi kapena ayi. Akatiyankha ndiye kuti mphekesera zonse zioneka kuti nzaboza. Ngati sayankha mphekesera zazipitirira, komanso ngati sayankha aoneka ngati kuti akuchitira mwano mabwana awo, anthu amene adawapasa mpata kuti akhale pamene paja, anthu amene amalipira msonkho. Chifukwa chimenecho azaoneka kuti ngosayenera kuti agwire ntchito ngati nduna ya boma. Ndinene poyera pano kuti mtsogoleri wa dziko lino amene adasankha chipunguwo amanena poyera kuti amadana mkatangale. Chifukwa chimenecho anthu akudabwa kuti dziko lino chuma sichikuyenda, business sikuyenda, koma nduna za boma zokha zochepa zawo zikuyenda, magalimoto ambirimbiri, chuma chambirimbiri, nyumba akumanga. Zikutheka bwanji kuti pamene World Bank komanso African Development Bank ikunena kuti Malawi ndi ovutikitsa kwambiri, nduna zathu kwa nthawi kochepa apeza chuma chochuluka. Ndiye tisana yambe kunena maboza kapena njira yofuna kuthesera maboza, ndifake talembera makalata kuti atiyankhe. Akatere tizawayitana abwere poyera mmene tikuyankhulira pano, azayankhule ku nduna ya Malawi kuti ndimapanga business iyi, nditapanga business iyi ndalipira msonkhowu, ndalama zinakagulira ichi. Pakadali pano achipungu komanso athemba sanayankhulepo pa nkhaniyi. Alimi athonje mdziko muno apempha boma kuti litsitse mtengo wa mbewu ya thonje omwe pakadali pano wafika pafupifupi 80,000 kwacha pa kilogramu imodzi. Malinga ndi mmodzi wa alimi wa mboma la Chikwawa, a Grace Chakwamba, izi ndizobweretsetsa mbuyo chidwi cha alimi ponena kuti ambiri kupeza kwawo ndikoperewera. Iwo ayankhula izi pa mkumano wa adindo okhudzidwa omwe bungwe la Tikondane Traders Import and Export Association of Malawi linachititsa mboma la Chikwawa. Phungu wa nyumba ya malamulo wa mdera lakumwera kwa bomali a Elias Abdul Karim anati madandaulowa ndi omveka potengera ndi kapezedwe kakuchepekedwa kwa alimi ambiri mdziko muno. Wapampando wa bungwe la Tikondane Traders Import and Export Association of Malawi Atembo Khisimisi anatsindika chidwi cha bungweli chofuna kutukula ulimiwu mdziko muno. Anthu ochokera ku dera la Balaka Mulunguzi apempha adindo kuti awathandize kukhazikitsa ulimi wa mthirira mu deralo. Anthuwa ati bomali limavutika kwambiri ndi vuto la njala, kotero kuti nkofunika kuyika chidwi ku ntchito za ulimi.
ndipo phungu wa deralo a James Makhumula wapempha mgwirizano kuti iwo akwanitse ntchito za chitukuko zawo. Blessings Makuira walemba ripoti limene wawerenga ndi Isaac Salima. Anthu ochokera ku derali adengerapo mwayi pa msonkhano mmene phunguyo adakonza pofuna kuthokoza anthuwa pomuvotera pamene adapereka nkhawa zawo. Msonkhano udachitikira kwa mfumu yaikulu Phimbi mderali. Wapampando wa komiti ya chitukuko ya Phimbi Area Development Committee a Ephraim Kanteza anati derali sidakolole bwino kotero kuti nkofunikira kubwera ndi njira ngati izi pofuna kulimbikitsa ulimi wa nthirira. Akanteza anapemphanso phunguyi kuti aonetsetse kuti zitukuko zikufikira m'madera onse osati madera okhawo amene anthu adamuvotera kwambiri. Iwo adati komiti yawo ndiyokonzeka kugwira naye ntchito phunguyu pa cholinga chake chofuna kutukula derali. Amakhumula adapempha anthuwa kuti atsata njira zabwino za ulimi komanso kulimbikitsa ulimi wa nthirira ponena kuti ndi njira yokhayo imene ingawathandize pa ulimi wawo. Iwo adati akukambirana ndi nduna yona za ulimi m'dziko muno ndi cholinga chofuna kuti zipangizo za ulimi zifike nthawi yabwino ku derali. Shire River ili pafupi kunoko ndi kumene kuli Shire River, ndiye zonse zimene ndikufuna kupanga za center pivot irrigation zikhala zopheka chifukwa choti tili pafupi ndi mtsinje umene wodalirika wa Shire River, mtsinje woti sumaphwera umayenda chaka chonse. Kansala wa derali a Bison Ngombwa adati aonetsetsa kuti akugwira ntchito ndi phunguyu pofuna kuonetsetsa kuti ndalama zochokera ku thumba la chitukuko la CDF zipindulire anthuwa. Amakhumula adapambana pa chisankho chapadera imene chidachitika pa 30 mwezi watha. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya akazi ya Scorchers iyamba masewero ake mu mpikisano wa WAFCON posewera ndi timu ya Nigeria lachiwiri usiku. Masewerowa akuchitikira mdziko la Morocco pamene Malawi ikusewera koyamba ku mpikisanowu. Pakadali pano mphunzitsi wamkulu wa timuyi Love Mofaziri wati masewerowa ndi ovuta koma chilichonse ndi chotheka. Faziri wati osewera ake akudziwa bwino kufunika kochita bwino pa masewerowa ngakhale Nigeria ndi akatswiri kakhumi mchikho makamaka cha WAFCON. Mpikisanowu unayamba la Mulungu pamene matimu a Morocco adagonjetsa timu ya Kenya ndi zigoli 4-2, pomwe Algeria idapambana ndi Senegal ndi zigoli 2-2. Malawi ili mgulu lachitatu pamodzi ndi matimu a Egypt, Zambia ndi Morocco. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Dziko lino likuoneka kuti likukumanabe ndi mavuto amadzi. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapereka masiku 4 kuti boma lipereke thandizo kwa anthu amene anathamangitsidwa ku dera la Kasasire m'boma la Nkatabe. Mu nkhani za masewero, timu ya mpira ya manja ya dziko lino yagonja ndi timu ya England. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi, pa Facebook, pa X @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito 1895 poyimba *1895#. Munali ndine Mbumba Nkhoma. Madzulo abwino. Ndine Sam Banda Junior ndi mmene nyengo ikhalira usiku uno ndi mmawa. Usiku uno ndi mmawa tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali ya mphepo nthawi zina komanso yozizira madera ambiri, kuphatikizapo nyengo yachifunga madera ochepa. Mawa masana tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali ya mphepo nthawi zina ndi yofunda. Chenjezo, mphepo yamphamvu yamwera ipitirira kuomba pa nyanja ya Malawi ndi nyanja zina koma ikuyembekezereka kuyamba kuchepa mphamvu mawa lino. Onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akulangizidwa kukhalabe atcheru kuti titeteze miyoyo ndi katundu. Sono tiye tione mmene kutenthere komanso kuzizirira. Tiyambe ndi kwa Ngabu. Kwa Ngabu 16 degrees Celsius kufikira 25 degrees Celsius, ku Blantyre 12 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius, ku Lilongwe 8 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius, ku Mangochi 15 degrees Celsius kufikira 25 degrees Celsius, ku Mzuzu 10 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius,
mphepo iziwomba kuchokera kumwera chakumvuma. Tione lachitatu nyengo ya mitambo yapatalipatali komanso ya mphepo nthawi zina. Tsono tiye ndikupatsireni mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Tiyambe ndi kumzuzu, dzuwa lizatuka 3 minutes past 6 ndi kulowa 23 minutes to 6. Pamene kulilongwe dzuwa lizatuka 7 minutes past 6 ndi kulowa 25 minutes to 6. Timalize ndi ku Blantyre, dzuwa lizatuka 5 minutes past 6 ndi kulowa 27 minutes past 5. Za nyengo ndi zomwezi, munali ndine Sam Banda Junior. Usiku opambana. Every dream has a beginning. Sometimes it begins with a freshly sharpened pencil. Sometimes with a new exercise book, a pair of school shoes, and the confidence to walk into class believing that your future can be different. For millions of children, education is more than a lesson. It is hope.